Tabunan ako ang Tintin, anak. Kaberigod sa akong anak, oy. Lagi love si mama. Gisingot ba na akong paa, anak? Anak, gisingot akong paa, anak. Papi, gisingot ang paa ni mama. Gisingot bitaw, anak. Hala, nagngiyub-ngiyub na marong motor, anak. Nagngiyub-ngiyub ang motor. Grabe lagi, anak. Pagod ako ang kuan, anak. Nagngiyub-ngiyub ang motor, anak. Tinuod bitaw na, anak. Tinuod na, anak. Uy, nagngiyub-ngiyub na magiwa kasag ka deskalsada ron, anak. Duhara ba kabuksakay, anak? Napawang ang makina, anak. Samot nag-adtos kuan, anak. May kapidi, anak. Di na to sila kasag ka, anak. Tinuod na, anak, oy. Wala, gilab si mama, oy. Grabe paglaban ng bata, oy. Di na matabang ang paglaban ng papi na ko, oy. Lab, nagikas mama, ni. Sus, ay. Bliss, Mama Lisa. Taga Santo. Taga Santo, anak. Bliss again, anak. Taga Santo. Trapoy singot, mama. Dagan singot ni mama, oh. Gisingot si Mama Lisa maayo, anak. Grabe, sad bitaw ka alimuot, anak, oy. Alimuot kay anak, ay. Grabe ka alimuot bitaw, anak. Tinuod bitaw na, anak. Alimuot kay anak. Kapinangga sa ito. Ay, hulo, kalab ni mama, anak, oy. Thank you, anak. Thank you, papi, anak. Imo gilimpiwan akong bitiis. Thank you, anak ko. Kabuutan din na ni akong anak ko. Saan ni anak? Thank you, anak. Love ni mama, be. Kiss mama. O pabay ako kakiss ni mo, anak. O pagi ko kakiss ni papi, ay. Wa pa ko kakiss, oy. Kiss mama, be. Pakisas mama, be. Mama. Mama. Pakisas papi, oy. Si Mama Lisa mo kiss. Dili ka kiss si Mama Lisa sa anak. O grabe, o gilimpihan akong kamot, oy. Sa namang paglimpyo naman ani, oy. Kalab na malanggin aning bataa, oy. Agoy, oy. Sus, gilab daghan kay singot akong kamot, anak. Grabe, anak. Gisingot og may kong kamot, anak ko. Hulo, oy. Grabe, anak. Pag-iingkit naman na, oy. Sana naman pag-iingkit. Love, mama. Kaparaygon gini mo, anak, oy. Mag-say good afternoon kasi mong viewers, anak na. Hello, guys. Good afternoon, good evening, guys. Tapos na po ako naghapunan, guys. Tabunan ta ng Tintin. Say good afternoon to your viewers. Hello, guys. Good afternoon, good evening, guys. Tapos na po ako naghapunan, guys. Saron, anak. Kisa to? Ha? Kisa to, anak? Kisa to yung paminaw? Ha? Kisa man to? Oh, lay down. Lay down, anak ko. Lay down. Oh, hello, gikato, lapod. Hulmigas na, anak. Gipaak imong paa, anak. Olo, oy. Giingkit na. Ayaw, anak. Maapil akong tiil, giingkit, anak. Sanam na ayang giingkit na akong tiil, oy. Dali na. Say good afternoon to your viewers. Good afternoon, good evening, guys. Tapos na po akong kumain, guys. Hala, nihangad si papi. Hala, nagparay kog maayo ni mama. Hala, kaparay ko ng buta ako. Kuha na tong muta, be. Kuha ang muta. Ang muta sa bata. Grabe ganing buta agyon. Mag-sleep og sayo ang bata, ha? Mag-sleep og sayo ang bata, ha? Kay magtrabaho na sa beta ugma. Gamay ra biya tagkita, anak. Thank you for watching, guys. Si Papi, guys. Tapos na pong kumain. Matutulog na po ito.